Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los hais ib zaj xov xwm uas nyob rau teb chaws Suav es muaj ib tug kab mob plas los naj los yog ib tug kab mob phem nyob rau teb chaws Suav. Es peb Hmoob nim hais npaum li ub li no hais tias peb Hmoob mas txawj tshuaj li ub li no los kho tau tus kab mob plas los naj no yeej tsis txaus ntseeg kiag li. Kuv xav hais tias luag lwm haiv neeg luag kawm siab thiab kev soj ntsuam siab tshaj peb Hmoob, luag twb tsis muaj txoj hau kev los daws tau tus kab mob no, tab sis peb cov Hmoob mas nim dag li ub li no hais tias paub tshuaj los daws tau tus kab mob no. Kuv pom coob leej ntau tus uas tso duab los yog tso video nyob rau hauv Face los yog hauv YouTube mas nim hais tias paub tshuaj li ub li no. Kuv xav mas yeej tsis txaus ntseeg kiag li. Peb cov Hmoob qhov twg zoo tiag tiag thiab muaj tseeb tiag peb mam li muab coj los hais, tsis yog hais tias hnov luag hais xwb ces lam tau lam muab coj los hais. Tus kab mob no peb Hmoob mas tso duab los yog tso video nyob rau hauv YouTube los yog hauv Face mas nim hais tias muaj qee leej mas hais tias noj qe ces thaiv tau tus kab mob no, ho muaj qee leej mas nim hais tias yog noj kab pum thiaj li thaiv tau tus kab mob no. Thiab tsis tas li ntawd, muaj qee leej tseem hais tias yog noj nquab thiaj li thaiv tau tus kab mob no. Tus hais li cas los yeej muaj tag li, kuv xav hais tias yeej tsis txaus ntseeg li. Peb cov Hmoob, thov nej ho ua zoo saib qhov tseeb qhov tiag thiab tsis txhob lam tau lam muab coj los hais li no, ua rau lwm haiv neeg yuav saib tsis taus peb Hmoob, yuav hais lo lus tsis zoo nkauj rau peb Hmoob. Qhov uas noj li yam uas kuv hais tas los no, kuv tau pom thiab tau paub hauv Facebook los yog tau saib hauv Facebook mas yeej muaj coob leej ntau tus tau ntseeg uas cov lus no, tab sis mas kuv xav yeej tsis muaj tseeb ib qho me me li. Thiab tsis tas li ntawd, muaj qee leej nws kuj tseem hais tias yog noj quav qaib, thiab tsis tas li ntawd, kuj muaj coob leej ntau tus uas tseem hais tias yog xaws hnab coj ces thaiv tau tus kab mob no thiab. Kuv xav tias peb cov Hmoob no muab dag dhau lawm. Hnov luag hais xwb los cia li muab coj los khaws siv khaws ua li no mas luag lwm haiv neeg luag yuav saib tsis taus peb cov Hmoob no kiag li.